An t-seachdain-sa air Croit Albannach na Bliadhna, tha sinn air ais anns na h-Eileanan an Iar ann an Uibhist a Tuath. Tha sinn a' tadhal air croit mharaidh eile agus Lachlann. Croit a th' air a bhith anns an teaghlach aig Lachlann airson còrr is 50 bliadhna, bhon a ghluais a sheanair a dh'Uibhist a Tuath à Beinn na Faoghla. Tha Màiri Ella is Lachlann air tòrr a dhèanamh son a' chroit aca a leasachadh, ach dè bhios aig na britheamhan againne, Murdina, John Neil agus Lana ri ràdh? Wow. Well, anns a' chiad dol a-mach, tha mi a' faicinn trailer a tha a' tuiteam à chèile. Dhòmhsa, chan e croit a th' ann mura bheil co-dhiù aon charbad meirgeach ri fhaicinn ann. Bhiodh e air a bhith math seann tractar fhaicinn cuideachd. No bàta. Tha iad air tòrr a dhèanamh leis an trailer seo. Tha. Is toil leam na tha iad air a dhèanamh leis na seann thaidhrichean. Tha iad air smaoineachadh mu dheidhinn a' cleachdadh an fhearainn agus a' fàgail beàrn eadar an trailer agus na taidhrichean, a' fosgladh an àite gus a' ghaoth a leigeil a-steach. Tha thu ceart, ach dhòmhsa, tha i a' faireachdainn neo-phearsanta. Tha a' chroit seo ro sgiobalta ann an dòigh, a' faireachdainn mar taigh-òsta seach dachaigh. Tha iad air fence ùr a chur a-steach an seo agus tha mi a' faireachdainn mar gu bheil iad air cothrom a chall leis sin. Nam biodh iad air an ceann fhence a chumail, a' tuiteam às a chèile le beagan chloich-chaorach a' sèideadh sa ghaoith, bhiodh sin air rudeigin a bharrachd a thoirt dhan a' chroit seo. Ach ged a tha thu ag ràdh sin ge-tà, tha seann phìos ròpa a' cumail a' gheata. Agus seann bhath gun uisge fhathast airson a' chruidh. Ò, tha iad air tòrr a dhèanamh an seo. Tha mise a' smaoineachadh gur e croitear-lèith a th' innte.